Perbaikan atap timbangan kelapa sawit. Hai teman-teman, hari ini sepulang kerja aku melihat alat berat sedang memperbaiki atap dari jembatan timbangan menuju ke PKS. Dan inilah pekerja-pekerja alat beratnya teman-teman. Operatornya sangat berani teman-teman, jalan dari atas alat beratnya. Alat berat ini bukan kontraktor teman-teman, melainkan alat berat dari perusahaan itu sendiri. Inilah pergerakan dari alat beratnya untuk memperbaiki atap dari timbangannya teman-teman. Dan di sini ada dump truck yang ingin timbang buah teman-teman. Dan juga pekerja yang sedang memperbaiki jalan. Dan inilah penampakan dari luar pabriknya teman-teman, sangat